terakhir dina bulan Muharram tanggal 30 bulan Muharram anu insyaallah isukan bangke mulai urang nincak kana tanggal 1 bulan Safar insyaallah bangke ya. Oke, anu teh mangrupakeun ahad terakhir dina bulan Masehi bulan Agustus ya. Tanggalna adalah tanggal 28 Agustus. Urang puji syukur ka Gusti Allah masih kene dipaparingan kesempatan ku bantenna, masih kene dipaparingan taufik, hidayah, petunjuk, pertulungan di bantenna. Urang bisa ngalengkahkeun dampar sampean masing-masing di bumi masing-masing buat tinjau buat tinjau ya. Anu makna urang lingkung nyata melaksanakeun hanca kewajiban urang sadaya tolabul ilmi ya, anu disebut MTB. Anu MTB adalah ayeuna mah hancam ngajaden ya di simpang. Tapi ayeuna masih kene jajan hadir ya, buka di mana kene ya. Apakah cenah malam tadi di Bekasi, apakah ayeuna isu-isu tadi di mana, mungkin apakah bisa hadir, namun bae ayeuna mengajar bisa hadir ya ke keluarga supaya cepat-cepat ya. Sebab ia ahli pengajian majelis taklim geus sono ya, jeung urang Simbang geus sono ya. Tibarang berangkat memeh berangkat ke Mekah kan bunga haji nepi ka ayeuna ya can papanggih ya malah jeung keluarga jeung oge can papanggih matak buru-buru lamun aya ya sono ya nya. Nah anu mudah-mudahan urang toleh berharap riungan urang ya majelis taklim bersatu anu makna riungan ieu minang disebutkeun ka sararea anu didawuhkeun ku junjunan nyaeta riungan taman-taman sawarga teh. Anu mana dina taman sawarga teh teh aya pepelakan melak tasbih oge melak tahmid subhanallah tasbih teh tahmid teh walhamdulillah melak tahlil ya nyata maca la ilaha illallah teh melak takbir nyata maca Allahu akbar teh itu oge melak ilmu itu nyata tolabul ilmi teh oge dikir Quran anu geus dibaca Yasin apakah surat Waqiah apakah surat Tabarak oge wirid ya oge ya teriungan melak sholawat kajungjunan urang jeung tamah deui melak sedekah jeung melak silaturahmi. Alhamdulillahirabbil alamin. Anu mudah-mudahan riungan urang sararea dina saat ieu urang toleh berharap muga sing jadi hikmah jeung wasilah kana nungtut dihapusna dosa-dosa urang sadaya. Amin. Dalamun urangna teu ngarempak teu ngalakonan dosa mah sebenarnya da kana riungan pengajian teh kudu mineng-mineng teuing. Lamun urangna tara naon? Tara dosa. Ya. Cara urang ayeuna tara jajeblogan. Lamun tara jajeblogan teh kudu mineng-mineng teuing mani teh gitu. Sakali ge sapoe cukup. Tapi kulantaran isuk-isuk jajeblogan. Boborang jajeblogan. Pas sore jajeblogan. Ti beurang jajeblogan. Ti peuting jajeblogan. Di imah jajeblogan. Tuluy urang init-initan jajeblogan. Malah komo ka pasar. Ngadonaon di jajeblogan, malah bujung-bujung ke pasar yang namanya ke madrasah oge, ke masjid, ke
kampung-kampung dibarengan kunaon ku jejeblogan tak lantaran orang minang jejeblogan anak maka wayahna kudu naon kudu minang mandi nah ya. Jadi andai kata aya anu teu nyaritakeun ngaji teh minang-minang teuing kita cara kitu enak ari maneh mandi teh minang-minang teuing. Jadi ku ayana minangna jejeblogan wayahna lamun yang bersih kumaha nah kudu minang manihna tak kitu nah matak ceuk tadi mun urangna ieu teu loba dosa mah ya teu minang dosana keun bae lah ngaji jarang oge ngan sok sanajan ayeuna urang henteu loba dosana henteu ya tapi tetep mesin teu loba dosa ge cara urang ayeuna urusan dahar ya jelema lamun teu dahar ya sapoe mulai naon jag-jag atawa lulus ya tuluy ayeuna lamun 2 poe teu daharna makin jag-jag makin lulus saminggu teu daharna eta mah ngayuk-yuk saminggu mah nya tah komo lamun sabulan teu daharna sakarat euy tah ngaji teh bisa apa cara dahar lamun aya anu nyebutkeun ngaji teh minang-minang teuing kamari ngaji teu ayeuna ngaji isukan poe Senin naon deui ngaji MTB ngaji penting tadi MTB di Kutawaringin ngaji malam Sabtu MTB di kaum soreang ngaji ya nah ayeuna geus naon deui geus ngaji deui tah ukuranana minang ditepikeun ku kasarela cara dahar ari kamari aranjeun kabeh dahar henteu ari tadi isuk-isuk geus dahar can dahar hari Minggu itu dahar henteu dahar ari engke pas sore dek dahar moal ma ari isukan erek dahar moal kekelanan ari anu tadi di dahar teh jagong atawa sangu ari nu kamari di dahar teh jagong atawa sangu ari nu mengu itu bulan itu tahun itu naon nu di dahar teh deui ari nu engke nu rek di dahar jagong atawa sangu nah euy sangu deui itu bosan dari maneh tak kitu nya jawabanana babari bisa aya anu bebeletekan jangan mending ngaji naon minang teuing tak ingat ngaji teh mun keur jelema anu loba dosa mah cara urang nyaeta ku anu minang jejeblogan nu minang jejeblogan kudu minang naonana ngaji nah kaduana meskipun ayeuna tara jejeblogan abdi mah tara dosa ingat ya ngaji teh lir ibarat dahar lamun jelema makin jarang dahar awak makin naon makin leuleus ya makin begang ya lamun hayang jag-jag jeung lamun hayang naon lamun hayang urang montok dahar kudu naon kudu makin mineng jeung makin naon jeung makin gede tah ieu teh MTB teh pengajian teh kitu ya ngarah urangna jadi makin naon jag-jag karasa teu dahar sapoe leuleus 3 poe ngalempre saminggu mah nambrak gitu tanya kitu urusan rohani ya disebutkeun ya anu meureunna santapan rohani teh lamun urang ayeuna teu papanggih jeung ngaji sapoe mimiti naon leuleus 2-3 poe engke ngalempre tuluy saminggu euy sabulan teu ngaji kumaha rohani geus beh ditu mah paeh we naudzubillah min Dalido alhamdulillah ya anu sono teh nya ayeuna jemaah haji anyar jadi 40 poe jemaah haji mah ku pangeran teh ti ditu teh dibarengan ku malaikat didampingi ku malaikat duaan anu tukang ngaminan alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad
hajjakum wa ghafara dzunubakum wa akhlafa nawaqatikum. Bukan sedih terima haji nabu Gusti Allah, bukan sedih hapus dosa nabu Gusti Allah, bukan sedih gantian segala rupa biaya anu dipakai melaksanakan ibadah haji Gusti Allah. Kalawan pamantian halus di sisi Allah, dijadikan ibadah haji anu mabrur. Oke, ke umrohna anu mabrurah. Oke, ke ziarahna anu makbulah. Amin. Urang sadaya anu halaladir khusus anu hayang. Urang doa ke Gusti Allah ya anu hayang. Cing nanyakeun dasar aya nu teu hayang di dieu mangka. Aya nu teu hayang. Aya nu teu hayang cing acung nu teu hayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah sarareanya harayang ka Mekah sekali deui harayang ka Mekah nyaan harayang ka Mekah geus boga duitna can. Tapi meskipun aya can boga duitna bener harayang ka Mekah geus boga tusukan tanah sawah jualna masih kene can. Tapi tetap meskipun can boga sawah tanah jualeun bener harayang ka Mekah boga BPKB atuh gadekeun can kene. Tapi tetapnya meskipun duit can boga sawah teu boga tanah teu boga BPKB gadekeun oke teu boga tetap bener harayang ka Mekah. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu ngaranna gede hate. Gede hati, boga duit mana hayang ka mana? Hayang ka Mekah ngaranna gede naon? Gede hati, tak saur apa nyaurkeun kana kahadean mah euy diajar ku guruna kana jagong. Diajar ku guruna teh kana naon cenah? Jagong. Ari jagong gede sikina, gede hatena. Sakali deui ari jagong gede sikina, gede hatena. Tah kitu mesti boga duit tapi atuh gede-gede naon? Gede-gede hati. Alhamdulillah ayeuna ku jemaah haji anu masuk kana sumping tamu Allah dina katerangan nya jemaah haji mah kulantaran tamu Allah berangkat sumping ke Mekah disuguhan tamu Allah subhanahu Abdullah ya. Oke di mana muli ti ditu ieu teh dijajabkeun ku dua malaikat cek sakawal mah 40 poe. Cek sakawal deui mah 60 poe. Kencak jeung katuku dua malaikat selalu mendampingi. Lain malaikat raqib, lain malaikat atid. Eta mah malaikat raqib jeung malaikat atid wartawan. Ya, ari ieu malaikat khusus we, malaikat khusus ti Gusti Allah taala itu anu ngajajabkeun jemaah haji. Keur naon tugasna? Tugasna teh malaikat teh ngaminan. Di mana aya ya jamaah, ayat dulur, ayat baraya, ayat tetangga minta doa. Ya, maka malaikat amin. Kita di mana jemaah haji ngadoakeun. Ya, maka eta dua malaikat naon? Amin. Cenah kitu di mana Gusti aminan ku malaikat insyaallah deukeut kana naonana ijabahna ari amadah teu ka Mekah. Dina taun ieu teu moga haji nya. Ya mata rada sulit erek di jabahna naon sababna luhur dua malaikat pendamping dari gemaya ya kenehnya tayena itu sono ya mereka yang memasrahkeun sagala rupa sepenuhna ya ka anjeunna pangdoakeun sadaya ieu muga-muga ku Gusti Allah sagala rupa urusan anu halus nu maslahat nu manfaat dunia akhirat keurang pribadi, ke keluarga, ahli, wargi, baraya, tatangga, ke kepentingan-kepentingan urusan negara, urusan agama, urusan dunia, urusan akhirat, dan urang mau bisa lah, ya, ngawicik hiji-hijina, nu gedena lah, nu gedena urang ngadoakeun, nya eta dulur-dulur urang sareng dina saat ayeuna menuju negara ramah, malah aya nu minta WA, KA, dorong doa ti sarerea salah satunya jemaah ahli pengajian nyata Mang Bidin itu di Cempaka Cipat Haruman Barekot
anu minta didoakeun edek dioperasi can wae insyaallah eta cenah. Jadi narek dioperasi doakeun khusus anjeunna umumna. Dulur-dulur urang anu nuju teu daramang ya Allah muga Gusti enggal paringan kesehatan kare. Oke urang ngadoakeun dulur-dulur urang sadaya anu dina saat ayeuna keur meunang kasulitan, keur meunang kasusah, kanyeri, kapeuri, ya keur meunang pangabutuh ya. Ya insyaallah yakin dia aya nu teu boga pangabutuh. Aya nu teu boga pangabutuh. Oh sadaya yakin bareng boga pangabutuh. Aya nu boga kasusah lu. Aya nu boga kasulitan lu. Aya nu boga kahayang. Wah eta ngomong. Sabab nu boga kahayang nu gelo. Ganya jadi muga-muga anu barokah kasusah muga Gusti Allah sing enggal hilang teu kasusah. Amin. Anu barokah kanyeri kapeuri muga Gusti Allah sing enggal dicalkeun kanyerina kapeuri. Amin. Nu barokah kesulitan muga-muga Gusti Allah sing enggal diangkat sarta digentos ku kalancaran jeung digentos ku kabungahan. Amin. Ya rabbal alamin. Oke itu urang teh dina penghujung bulan Agustus, hari bulan Agustus adalah bulan karomat. Ya, sekali ini bulan Agustus bulan non karomat, tapi khusus lokal karomatnya. Karomat ke bangsa Indonesia, orang bangsa Indonesia, orang poho ngadoakeun ke urang, negara urang, umumna negara Islam di seluruh dunia. Moga Gusti Allah sing dijadikeun lemur anu subur makmur mari paruh cinau. Amin. Negara anu repeh rapi kertara harja. Amin. Sarta urang ngadoakeun muga-muga para pejabat-pejabat jeung aparat negara, tinggi pejabat nu paling luhur, Bapak Presiden, kadieuna Bapak Menteri, Bapak Gubernur, Bapak Bupati, para camat, Bapak Kepala Desa nu paling deukeut ka urang. Meskipun Bapak Kepala Desa ayeuna tara hadir. Ya sababaraha MTB ya alus sangkawe boga tugas masing-masing berbagi tugas kieunya da doakeun sararea para RW para RT muga Gusti Allah diparingan taufik. Amin. Hidayah. Amin. Petunjuk pertulungan jeung kekuatan tiasa ngayuh dayeuh ngolah negara nyana ka urang sararea nu jadi rakyatna kana jalan kasaya. Amin. Jalan nu dipika ridho ku Gusti Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Oke sakumaha biasa riung kumpul seperti ieu ngadoakeun keur karuhun urang, guru-guru urang, sepuh-sepuh urang, dulur-dulur urang, babaturan-babaturan urang, ahli wargi badaya tetangga sakur anu kantos ngadamun jasa kasayang ka urang. Terutama ibu rama oke mertua urang ya sakur pesen fungsi nyuhunkeun didoakeun ku urang. Oke sakur jalma-jalma anu pernah didolimi ku urang, apakah anu pernah diupat semua, anu pernah urang disentak disentol disintruk ditenggel anu geus nuntut marulih karomatullah ya termasuk di dia pengersa apa bumi ujung sadaya kalau sadaya ya. Oke ngadoakeun ieu teh para pahlawan ya pahlawan kemerdekaan anu ngorbankeun leungkur harta bana ya jeung tenaga tapi ngorbankeun teh sampai nyawa ya muga ieu umna kubur mukminin mukminat muslimin muslimat termasuk aya sababaraha berita duka anu maraton di desa Jelebong maraton ya hitung-hitung laporan ieu ka Purnadi nya nyaeta satu tetangga sebelah ieu teh imam bahedir nyaeta Ocon Neneng ya mangkukna mulih karma turba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Putra-putra mantuan bahwa segala rupa dina pengajian. Oke, aya pamajikan tapi lanjut sabrana ti umi. Nyata pamajikan Kang Olih Batu Gajah. Nyi istrina teh saha teh Nyi Mae sareng teh salahna. Sababaraha poe kalangkung mulih karomatullah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Oke, dia tetangga sebelah di Bandara Sakidul. Karena temang jajang, ya menjajang, budak namang ya apa mungkin ya. Nah, eta sakobar poe mulih karmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke, didinya di Ceraden Ibu Ning, ya Ibu Ning sarua maraton ya. Dina poe-poe eta. Oke, di patrol tetangga sebelah menuju dengan Mbah Olih sarua dina hari-hari eta dianya jeung musejena Allah menta ka merebet enta didoakeun nyaeta geus mulih ka rahmatullah ieu adalah si A, ieu si B, ieu si C, nah bisa disebutkan hiji-hiji ieu mah anu deukeut ukur dia anu maraton ya. Nah, orang doakeun busaranya moga Gusti Allah Subhanahu wa taala nabi kana iman Islam ranjeunna. Moga Gusti Allah Subhanahu wa taala ya ngalipat gandakeun kana ganjaran amal kasayan ranjeunna. Moga Gusti Allah taala mugakeun lawang langit kami arwah ranjeunna. Moga Gusti Allah ngahapunten ngahapus kana kelumputan ranjeunna. Serta moga Gusti Allah ngalungsurkeun hujan rahmat, hujan nikmat, hujan selamat dugi ka yaumul kiamat. Amin. Moga Gusti Allah ngajadikeun alam kubur patamanan surga. Amin ya rabbal alamin. Atunya kitu urang memasikeun diberikan kesempatan di suatu Gusti Allah. Moga Gusti Allah sing dipanjangkeun umur urang, sing dipakuhkeun iman Islam urang, sarta moga-moga urang diberikan taufik hidayah Gusti Allah Subhanahu wa taala dijadikeun jadi jelema anu bisa syukur karena nikmat anu Gusti paparikeun ku Gusti Allah. Jeung dijadikeun jadi jelema anu bisa sabar dina yang hareupan segala rupa musibah ujian tu Gusti Allah. Jeung sing dijadikeun jadi jelema bisa ridho. Nah, narima napi karena segala rupa papasten. Kata utusan tu Gusti Allah ringkes nama urang teh sing dijadikeun ku Gusti Allah jadi jelema anu saleh kitu. Dipaparina anak incu anu saleh dikumpulkeun jeung jelema anu saleh kacekretan luluberan barokah karumat jalma-jalma anu saleh serta dipaparina ku Gusti Allah maut husnul khatimah selamat di dunia bagja di alam akhirat ya. Saat itu kasarera ini urang pasaran ka ayeuna sampai didoakeun urang ku anjeunna wa bisri asrarul Quran al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke, sakumaha biasa di saya jemaah ya anu erek Indonesiakeun sebagian hartana ke kepentingan keagamaan seperti dia ya anu biasa gelar sorban buat di lalaki buat di awewe silakan sambil jalan silakan kesadara segitu sapenuhna ayeuna nepi ka sampai menutup ya acara pasrahkeun ka pengurusan tiba simpak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Para jamaah yang mulia dan segenap para penyimak dimanapun berada, yang kita semua
Semoga dihujani oleh Allah dengan hujan kasih sayangnya, dengan hujan barakahnya, dengan hujan ampunannya, dengan hujan hidayahnya dan taufiknya, dengan hujan nikmatnya. Dan mudah-mudahan segala hajat-hajat kita yang baik di sisi Allah dikabul oleh Allah. Dan semoga kita dan semua umat Islam dimanapun berada dijauhkan oleh Allah dari segala musibah, dari segala fitnah, dari segala kejelekan, dari segala penyakit, dari segala wabah. Dan kita semua oleh Allah dijaga dari godaan syaitan, dari kejelekan hawa nafsu, dari tipuan dunia, dari kejahatan makhluk, dari buruk-buruknya takdir. Semoga kita semua dipanjangkan umur, wabil khusus para ulama-ulama kita, para guru-guru kita, para habaib kita. Semoga semua dipanjangkan umur oleh Allah dengan kesehatannya, keafiatannya, dan penuh keberkahan dan rahmat, dikasih kekuatan, kegagahan oleh Allah di dalam menjalankan tugas-tugas mulianya, di dalam menyebarkan ajaran Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam, di dalam membimbing kita, membimbing umat, di dalam berdakwah, mengajak umat kepada Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Para jamaah yang mulia, waktu kita sampai zuhur hanya tinggal 20 menit kurang, ya. Abuya tidak akan panjang lebar saat ini dalam pertemuan yang sangat dirindukan. Sudah lama kita tidak bertemu. Alhamdulillah kita dipertemukan saat ini. Tiada lain, yang pertama ingin bercerita sedikit tentang kenikmatan, kebahagiaan yang harus dirasakan dan harus disyukuri oleh semua umat Islam di muka bumi ini. Yang Buya temukan selama di Makkah, di Madinah. Ketika di Makkah, beberapa hari di Makkah, Buya lihat acara di TV, di kamar di Makkah. Di sana begitu dilihat, disimak, subhanallah, sangat membahagiakan. Dan ini perlu diberitakan kepada semua umat Islam. Apa? Adalah bahwa putra mahkota, ya, Pangeran Muhammad bin Salman beserta beberapa kepala negara berkumpul dan menyepakati satu gerakan, yaitu menghilangkan faham-faham Wahabisme. Ini yang ditunggu-tunggu oleh semua umat Islam di muka bumi ini. Bahagianya luar biasa. Lalu Buya melihat ke beberapa tempat yang di sana dilarang diziarahi dan sebagainya, sekarang sudah dikasih baligo. Disebutkan di sana ya, bahwa di sini akan dibangun, ya, jadi tempat-tempat bersejarah. Ya, jadi tilas-tilas baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan dibangun.
yang tadinya dihancurkan di beberapa tempat dilihat di sini hatta terakhir di Hudaybiyah, masjid yang sudah lapuk itu dilihat ada baligo di sana tertulis. Ini kebahagiaan. Pernah dengar dari seorang ulama besar, mufti Mesir yang dulu, yaitu Syekh Ali Juma'. Beliau diwawancara di hadapan para ulama, memberitahu tentang satu kabar gembira. Beliau menyatakan bahwa faham-faham Wahabi akan lenyap, kata beliau. Alhamdulillah. Ini adalah perkara yang harus disyukuri. Kenapa? Karena salah satu pemikiran, pemahaman yang sangat merusak nilai-nilai keagungan Islam, kemurnian ajaran Islam adalah pemikiran Wahabi. Ini yang merusak. Dan yang merusaknya lagi ketika Wahabi ini muncul di pusat pengembangan Islam yang pertama, yaitu di Hijaz. Kalau sekarang disebut Saudi, ya, di Makkah, di Madinah, yang ini bisa memberikan bisa menanamkan dugaan-dugaan dalam pikiran umat Islam yang awam, ya, bahwa segala yang keluar dari Makkah Madinah itu pasti benar. Karena Makkah Madinah adalah sebagai sumber dan ajaran Islam yang paling pertama, di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membangun peradaban Islam pertama di Makkah selama 13 tahun, lalu hijrah ke Madinah, dan di Madinah selama 10 tahun. Nah, ini yang berbahaya ketika umat Islam di muka bumi, ya, menganggap bahwa segala fatwa, segala pemikiran, amalan-amalan yang keluar dari Makkah Madinah itu pasti sesuai dengan Quran dan hadis. Ini sangat berbahaya, dan ini yang dikhawatirkan oleh semua para ulama ahli sunnah wal jamaah, semua umat Islam yang faham tentang ini. Nah, dan sekarang alhamdulillah tahun-tahun ini para ulama-ulama di berbagai negara berbicara, sehingga ke tingkat pemerintahan di berbagai negara tentang ada beberapa pemikiran-pemikiran yang mengatasnamakan Islam, mengatasnamakan Quran dan hadis yang munculnya dari sana. Ini yang sangat berbahaya, yang mana dengan pemikiran ini orang-orang yang non-muslim, ya, bisa menganggap ajaran Islam itu adalah ajaran yang tidak sesuai dengan kemanusiaan, ajaran yang bisa merusak kesatuan dan persatuan. Dan itu sudah terbukti lahirnya ISIS dari pemikiran Wahabi. Lahirnya yang sama seperti ISIS, paham radikalisme, gitu kan? Lahirnya dari pemikiran Wahabi. Kalau kita menelaah semua pemikiran-pemikiran dan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, semuanya tidak ada yang radikalisme. Ketika menyikapi yang beda pendapat, ketika menyikapi yang salah, ketika menyikapi non-muslim, ketika menyikapi musuh sekalipun, semuanya
Masya Allah, dengan manhaj yang rahmatan lil alamin, terukur, kan? Wasatiyah, moderat, berbeda dengan pemikiran Wahabi, yang mana jika berbeda dengan pemikirannya, ini orang perlu dibunuh-bunuh, ini orang perlu di penjara-penjara. Nah, sehingga mereka dengan gampang menganggap musyrik kepada saudaranya muslim, menganggap ahli bid'ah kepada saudaranya muslim. Allahu Akbar, Allah. Dengar dulu adzan. Allahu Akbar. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. La ilaha illallah sallallahu alaihi wa sallam.
Allahumma rabbana kitab wa sunnah wa ima bismillah niatkan mau sholat duhur pada waktunya. Lanjut ya, sedikit lagi. Ya. Jadi kebahagiaan umat Islam adalah dengan ada gerakan itu dari tubuh pemerintahannya. Karena kalau tidak dari tubuh pemerintahannya, reformasi tidak akan kuat. Nah begitu Buya lihat, ini yang ngomong langsung Muhammad bin Salman ya, dan presiden-presiden dari berbagai negara saat itu. Alhamdulillah yang sudah ratusan tahun ditunggu-tunggu ini ya, mudah-mudahan dengan cepat segala pemikiran-pemikiran yang merusak kepada ajaran, kepada kemurnian ajaran Islam oleh Allah dilenyapkan dari muka. Amin. Pemikiran itu bukan berarti hanya pemikiran Wahabi saja, masih banyak pemikiran-pemikiran ya, yang memang tidak punya nama organisasi, gitu kan? Tidak punya nama. Ya. Kalau seperti Wahabi, Syiah, pemikiran-pemikirannya ya, ada yang pemikiran-pemikiran yang menyimpang, itu sudah maklum. Tapi kan masih ada yang tidak ada nama organisasinya. Hatta boleh jadi dalam diri kita juga ada pemikiran-pemikiran yang memang menyimpang, yang bisa merusak kemurnian ajaran Islam itu sendiri, sehingga dikhawatirkan umat Islam atau non-muslim ya, umat Islam yang awam menganggap ini benar-benar lahir dari Quran dan Sunnah. Boleh jadi ini lahir dari seseorang yang mengaku ahli sunnah wal jamaah, atau dari seorang kiai, dari seorang dai, ustadz yang mengaku ahli sunnah wal jamaah, lalu mengeluarkan statement pemikiran-pemikiran yang mengatasnamakan Quran dan Sunnah, melalui ini bertolak belakang dengan manhajnya ahli sunnah wal jamaah. Dan ini terjadi ya. Dan doa kita panjatkan kepada Allah agar segala pemikiran-pemikiran yang menyimpang, niat-niat, akhlak-akhlak yang menyimpang, amal-amal dan ucapan yang menyimpang dari kesucian ajaran Allah, semoga dicabut oleh Allah, dijauhkan oleh Allah. Amin. Ini yang pertama. Yang kedua, cerita kebahagiaan. Ini cuma cerita, mengajak bersyukur dan mengajak bahagia kepada semuanya. Yang kedua, Buya menerima dari salah satu obrolan bersama Abuya, obrolan ringan dalam dimakan malam dengan pejabat-pejabat Saudi tentang haji. Ini sangat membahagiakan umat Islam di seluruh dunia, bahwa Muhammad bin Salman ya, sekarang mau mengejar target kuota haji dunia itu, ingin sampai 5 juta. Yang dulu sebelum corona itu cuma 1.700.000 gitu kan. Ini target ingin sampai 5 juta. Artinya ya, ini jemaah haji, calon jemaah haji khususnya di Indonesia, bahkan di negara-negara lain juga sama, yang sedang antri sekian puluh tahun untuk bisa pergi haji kan. Artinya ini bisa lebih cepat lagi kan, dengan ditambahnya kuota yang disebar ke seluruh penjuru dunia. Dan sekarang sedang mengejar target, yaitu yang pertama memperbanyak gedung-gedung pemondokan, yang kedua menambah rumah sakit ya,
Yang ketiga juga merencanakan membangun Mina dan Arafah secara permanen, ditingkat karena kalau enggak ditingkat tidak bisa, ya. Mau ditingkatkan permanen. Namun itu programnya dibelakangkan. Sekarang yang dikejar adalah program pembangunan pemondokan dan tambah rumah sakit. Lalu penataan area Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Kemarin Buya lihat udah banyak hotel-hotel yang besar, yang megah, udah nggak ada di samping Masjid Nabawi, ya, di samping Masjid Nabawi. Karena itu areanya akan dipakai untuk para jemaah, menampung para jemaah. Masjidnya, bangunan masjid yang pokoknya tidak diperluas, tapi areanya yang diperluas pakai payung itu. Nah, ini adalah satu kabar gembira bagi umat Islam. Jadi kepada umat Islam jangan ada bahasa begini, saya sekarang umur sudah 60 tahun. Kalau saya daftar haji sekarang, kan, 15 tahun yang akan datang saya nggak akan keburu. Kan? Jangan ada berkata begitu. Pokoknya semua bikin kuota saja. Ya, bikin kuota saja. Nanti bagaimana Allah saja. Ya. Nanti bagi yang mau pergi haji, ya, Abuya mau mengijazahkan salawat haji insyaallah, dan itu mujarab, ya, insyaallah sudah sangat banyak yang dikabul doanya oleh Allah dengan mewiridkan salawat haji itu. Abuya terima ijazah salawat haji ini langsung dari As-Sayyid Ali Bafaqih Bali dulu, ya. Sana mendapat ijazah dari beliau. Beliau mengatakan, saya pernah pesantren di masa kecil di Syekhuna Khalil, Bangkalan Madura, kata beliau. Dan beliau mengatakan dapat ijazah ini, begitu mengijazahkan kepada Buya dari Syekhuna Khalil langsung. Dan mendapatkan ijazah salawat ini juga dari banyak ulama yang lainnya, ya. Nah, ini diwiridkan setiap habis sholat 7 kali bagi yang mau pergi haji, insya Allah dikabul oleh Allah. Nah, dari sekarang nabung. Kalau tadi Akang cerita, ya, kita punya punya tanah tidak, punya uang tidak. Nah, sekarang tambahin sama Buya, kita harus punya tabungan. Kalau tabungan kan siapapun bisa, berapa saja menabung. Kita sudah menggantungkan niat kita ingin pergi haji, kan? Kita nabung sambil ngaji, kita nabung, gitu kan? Nah, Buya bikin buku tabungan haji di sana di Sumedang. Kita tabung saja khusus di bank, ya, khusus untuk pergi haji, ya. Jangan diganggu. Kuatkan niat kita, insya Allah dikabul. Kita berdasarkan pengalaman, berapa keinginan kita, berapa banyak keinginan kita yang sudah dikabul oleh Allah, cuma karena sebab kita rajin menabung. Banyak yang punya rumah, caranya menabung, punya kursi, alat rumah tangga, caranya menabung, banyak kan? Nah, pergi haji juga begitu. Kita menabung, nanti sudah 25 juta, baru kita jadikan porsi. Nah, lalu yang ketiga, ini hubungan dengan Indonesia, bangsa Indonesia, terkhusus umat Islam yang menjadi mayoritas, ya, di Indonesia ini. Buya mengajak bersyukur. Ada 2 anugerah dari Allah Jalla Jalaluhu Wahdah yang sangat besar bagi bangsa Indonesia, yang sangat besar sekali. Yang pertama, Allah Subhanahu wa ta'ala
menghilangkan corona. Ya, alhamdulillah. Ini harus disyukuri. Harus disyukuri. Seperti mana semua manusia dari seluruh tingkatan hatta jajaran pemerintahan semuanya, ya, di semua penjuru dunia, dengan hilangnya corona ini adalah merupakan anugerah yang sangat besar dari Allah. Ya, di mana dalam keadaan corona kita semua rasakan bagaimana runtuhnya perekonomian, hatta perekonomian pemerintah sekalipun. Ya, bagaimana terjepitnya, kan, manusia dalam ekonominya, kebutuhan yang pokok saja, sampai banyak yang tidak makan. Dan alhamdulillah, yang tidak diduga oleh kita, kapan ini berakhir? Ternyata Allah Subhanahu wa ta'ala begitu mau masuk tahun baru, Allah melenyapkan corona itu. Semoga tidak kembali lagi. Dan yang sebandingnya pun juga tidak kembali lagi. Dan yang di bawahnya juga tidak kembali lagi. Yang kedua, hubungan dengan bangsa Indonesia. Buya mau mengajak bersyukur kepada semuanya, ya, agar kita bersyukur dengan kado Allah bagi bangsa Indonesia di bulan Agustus. Ya, di dalam munasabat kaitannya dengan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77, Allah Subhanahu wa ta'ala memberi kado kepada bangsa Indonesia. Apa? Adalah dibersihkannya institusi Polri dari penyakit-penyakitnya. Ini kado yang sangat mahal. Kado kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77, di mana kepolisian dan polisi-polisi yang sangat baik, ya, yang mereka tidak mengira bahwa di tubuh kepolisian yang tingkat tinggi, Masya Allah, ada mafia. Yang mafia ini jika oleh Allah dibiarkan terus, hancur semuanya. Hancur semuanya. Ini bisa hancur semuanya. Dan bangsa kita bisa menjadi bangsa yang jelek di mata dunia. Tapi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sudah mendekati kehancuran. Allah Subhanahu wa ta'ala menyelamatkan bangsa Indonesia, menyelamatkan pemerintahan Indonesia, menyelamatkan Polri Indonesia. Maka semua jajaran Polri agar bersyukur semuanya, pemerintah agar bersyukur semuanya, dan bangsa ini agar bersyukur semuanya. Ini kehendak Allah. Allah akan membersihkannya, Allah. Dan begitu Buya telaah, istikharah, apa yang menjadi sebab bangsa Indonesia ini ketika mau sampai ujungnya kehancuran, selamat. Zaman PKI dulu, kan? Sebelumnya juga dulu, kan? Ketika sampai puncak, selamat. Ketika sampai puncak, selamat, gitu kan? Dulu setelah Belanda datang Jepang. Mau sampai puncak ini Jepang sudah optimis mau menguasai Indonesia, selamat, gitu kan? Nah, ada apa? Ternyata subhanallah, tidak dikira. Ternyata bahwa Indonesia masih banyak orang-orang soleh, dan ini barokah karomahnya para wali-wali Allah yang sangat banyak. Ini barokah karomahnya para wali-wali Allah yang sangat banyak di Indonesia ini. Baik yang hidup maupun yang sudah ada di alam barzakh, mereka semua berdoa kepada Allah untuk keselamatan bangsa dan negara Indonesia ini. Silakan hayati, tafakuri. Begitu mau ada yang ngancurin, kan, sudah dekat, kan, mereka mengira optimis akan bisa menghancurkannya. Lah, tidak datang pertolongan Allah. Nah, datang pertolongan Allah. Alhamdulillah. Ini
harus disyukuri oleh kita semuanya. Alhamdulillah. Kita doakan semoga pemerintahan kita semuanya dibersihkan dari segala penyakit-penyakit. Ditumbuh pemerintahan kita, karena pemerintahan kita adalah kita. Karena mereka adalah wakil-wakil kita. Mereka adalah digaji oleh kita. Sebetulnya pemerintah kita adalah kita, bangsa kita. Buruknya baiknya pemerintahan adalah baik dan buruknya bangsa ini, kan? Maka ketika Allah membersihkan dari segala penyakit-penyakitnya, wajib disyukuri oleh kita semuanya. Wajib disyukuri, dan ini harus menjadi contoh ke depan. Makanya di sini perlu ada, dan sudah ada, alhamdulillah, dan sudah banyak orang-orang yang terus mengawal, memperhatikan situasi kondisi ya pemerintahan Indonesia. Alhamdulillah ya, kita bagian berdoa kepada Allah ya, dan kita mah bagian ngaji saja ya, bagian amal saja, bagian dakwah saja. Itu urusan orang-orang ahli ya. Kita nggak usah ikut campur ke sana. Kita gak usah terjun ke sana. Kita gak usah terus sibuk melihat berita itu. Gak usah. Kita masih sibuk ngaji saja, sibuk wirid saja. Itu mah urusannya bagi orang-orang ahli saja ya. Tapi kita harus berdoa. Kita harus berdoa. Mudah-mudahan bangsa dan negara yang kita cintai ini oleh Allah dijaga dari segala kejelekan, dijaga dari siapapun yang akan merusak bangsa dan negara kita yang kita cintai ya. Itu cerita yang Buya ingin sampaikan kepada semuanya, para jamaah dan umat Islam. Lalu di akhir pertemuan ini Buya akan mengijazahkan salawat itu ya. Kalau memang betul semuanya ingin melaksanakan haji ke Baitullah, ingin berziarah ke baginda Rasulullah SAW, saya akan ijazahkan salawat ini, ikuti oleh semua. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tuballighuna biha hijja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyikal karim alaihi afdhalus salati wa taslim fil afiyati wal afwi wal lutfi was salamati wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hijja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyikal karim alaihi afdhalus salati wa taslim fil afiyati wal afwi wal lutfi was salamati wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hijja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyikal karim alaihi afdhalus salati wat taslim fil afiyati wal afwi wal lutfi was salamati wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hijja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyikal karim alaihi afdhalus salati wat taslim fil afiyati wal afwi wal lutfi was salamati wa bulughil maram wa ala alihi wa
wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hijja baitikal haram wa ziyarata qabri nabikal karim alaihi afdalus salati wa taslim fil afiyati wal afwi wal lutfi was salamati wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hijja baitikal haram wa ziyarata qabri nabikal karim alaihi afdalus salati wa taslim fil afiyati wal afwi wal lutfi was salamati wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hijja baitikal haram wa ziyarata qabri nabikal karim alaihi afdalus salati wa taslim fil afiyati wal afwi wal lutfi was salamati wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. 7 kali baca setiap habis salat Al-Fajr. Saya terima yang secara langsung salawat segat salawat ini dari 3 ulama. Satu dari Sayyid Al-Habib Ali Bafaqih ya di Bali, beliau terima dari Syekhul Khalil langsung. Kedua beliau terima dari Uwa Ajenan Khair Apandi rahmatullah alaihi rahmatan wasi'ah. Waktu dulu hadir gak dulu di Cililin di Sumur Bandung. Dulu di Sumur Bandung beliau cerita tentang beliau mimpi bertemu dengan Syekhul Khalil dan mengijazahkan salat itu. Kalau dari mimpi gitu kan, bertemu dengan Syekhul Khalil lalu mengijazahkan salat itu. Dan beliau dulu hadir sama apa dulu waktu di Sumur Bandung. Lalu yang ketiga yang secara khusus segat itu diterima langsung di seorang ulama dari India. Seorang ulama dari India, beliau mengijazahkan di Masjid Nabawi ya. Dan juga segat salawat ini ya, beliau terima dari banyak guru ya. Dan sekarang Al-Fakir ijazahkan kepada semua yang menyimak dan melalui streaming, ajaztukum ala hadhihi ijazah kama ajazani syuyukhi. Ucapkan qabiltu ijazah kama ajazaka wa syaykhuk ila arwahi ashabil ijazah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nanti hadiahnya kepada Rasulullah kepada ila arwahi ashabi hadhil ijazah. Al-Fatihah. Jadi semua yang memiliki ijazah ini kita hadiahin semuanya ya. Baca setiap habis sholat berapa? 7 kali. Insyaallah dikabul oleh Allah. Semoga segala dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, segala aib kita ditutupi oleh Allah, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah, dan kita dijauhkan dari segala kejelekan, dihujani segala kebaikan, dan di akhir hayat mendapatkan husnul khatimah dan mendapat syafaat dari baginda Rasulullah SAW, dimasukkan ke surga Firdaus A'la tanpa dihisab, tanpa didahului dengan azab, dan segala kesulitan sekecil apapun dijauhkan dari api neraka, dijauhkan dari murka Allah, dan keluarga dan keturunan kita semuanya ada dalam lindungan Allah, dijadikan hamba-hamba Allah yang saleh, dijadikan ahli iman, ahli taqwa, dijadikan ahli ilmu, dijadikan para kekasih Allah dan Rasulnya, juga dijadikan imam-imam dalam segala kebaikan, imam-imam dalam ketakwaan, imam-imam para muttaqin, dan
Mudah-mudahan kita dalam hidup diistiqomahkan oleh Allah, di dalam bertakwa kepadanya, diistiqomahkan oleh Allah dalam taat kepadanya, diistiqomahkan oleh Allah dalam mengikuti sunnah-sunnah Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, dan diberi kesempurnaan dalam mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu zahirnya dan batinnya. Wa hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع المسلمين.